Beko Pak Ji Mansur ke, Mak, ya. Batanyo balam kabake Mak Son ciek, "Mak Son, iko ko alat ko organ ko, baa kok lunak bunyi tadanga, organ atau radio yo?" Mancaliak eriang lo ka Big Boss tu. Up. Abi honor ka Batam. Papanjang dek Mak Son 100.000, dek piti ko lai ka awak jo baliaknyo, song-song 95 yang. Sampai di atau rumah. Kalau itu nan balam ragukan, tanyoan ka Bayu Musik, iya. Nah. Bye bye. Lanjut. Up. Kato bajawek gayuang basambuik dari keluarga besar Bayu Musik, makonyo diketekan volumenyo iko untuak kami ajo doh nyo ko yo, indak untuak balam perkutut doh yo. Yo, balam bakutua yo, cak jaleh awak yo. Antaro basodak jo Payokumbuah, nan basimpang jalan di ujuang guguah, pai ka kida jalan ka Simaraso. Ati nan jo jantuang, kini lah luluah, raso sabalah tangan, denai batampuah, nan talabiah bana talampau aro. Pak Guru, dari Samamunyi, Jarumalui, Debi, sarombongan Dedi, jo kawan dia. Pet, silakan marapek, ya. Bapasan ka parkutut ciek dari keluarga besar Bayu Musik. Cubo caliak ka sampiang dek parkutut. Sapo dekingnyo Wati tu nampak, yo. Ya, dari tuan rumah, kabake si pangka pulo, induak-induak kami, anak-anak kamanakan kami, di tamu kito jauah-jauah tibo untuak maramikan alek kito. Jadi, tuan rumah basipaik mangalah bagi yang dapek bangku, buliah tamu kito bisa duduak, ya. Bisa duduak, bisa kito layani semestinyo. Ketua, ko langkok gandok Jarmali malam di goyang. Ya. Ya, untuak tuan rumah basipaik mangalah kito, tamu kito jauah-jauah, ya. Ado yang dari Akabaluru, ado yang dari Sijunjuang, ya. Dari Solok pun ado pulo. Ya. Lepode, ya. Ilanglah akanyo si alang buruang, andaklah maintai ayam di kandang, andaklah maintai ayam di kandang. Bara ka santiangnyo ayam mangiruak, tampaklah talinteh di gungguang tabang, tampaklah talinteh di gungguang tabang. Up. Duo pasan lagu dipapanjang. Tigo pasan lagu dipapanjang, partamo dari Jarumaluih, dari Samamunyi sarombongan lagu dipapanjang Salamaik Bagoros Malam Suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jam sisiakan, ndak binggo babate, salamaik untuak cucu Mak Son, semoga manjadi anak yang soleha. Nan kaduo dari Balam Bakutua lagu dipapanjang, sabanyak ko paguruan nan tibo, ado dari Payakumbuah, dari Batusangka, baitu pulo dari Luak Agam Bukittinggi, anak dendang dak ado sumangek, apo dek lastri tu. Mambuek ladiang panjang kamari. Nan katigo dari Da Paduko sarato Da Jianto tambah 50.000 lai. Tolong sampai ka mana ka bunyiannyo, kato Miss Ramolai, ciek, duo, tigo, ampek, dapek jatah ciek surang, ya, 50 ribu lai. Putra Soyan, sarombongan sampai tibo. Makan lah saba keropoh lah, ya. Eh, lai Uyuang, eh. Ko alang lah manyembah ayah, lah di gungguang lah di bawah tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayah nan ilang. Ko alang lah manyembah ayah, lah di gungguang lah di bawah tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayah nan ilang. Ondeh nan lah ilang, ayah di kandang, kukuah baraso ajianto, oi di talingo, oi kukuah baraso, oi di talingo. Pasan Mas John, sarombongan, kawan-kawan paguro kito. Sakali lai mohon kesediaan untuak tuan rumah sipangkakan ko juo, di tamu kito sangaik-sangaik jauah nan tibo, ya. Supayo tamu kito bisa kito layani semestinyo, bisa duduak dengan tenang, dek dunsanak kito kamari sambia maramikan alek kito, tentu bisa duduak selayaknyo sajo, ya. Tuan rumah, apo lai nan pokok-pokok bana, kalau ndak dapek tampek duduak di lua, masuak ajolah ka rumah, ya, samantaro. Ya, dari Mas John. Dari Putra Suayan, Buyuang Sarombongan, jo dipapanjangkan lagu nan iko, salamaik baguro samalam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak daun sisian, ndak binggo bateh taruih. Panduko diak lai datang, Haji Anto kan lai tibo, ka langik bia nak tabang, nan pokok tingga bangkalainyo. Bengke Hasan jo Dacan, dari Padang Panjang tibo. Patuik kito batuik tuan, utang tabayia lansai tido. Oi, dari Talawi, oi, Abang Botak, onde dek Bang Dadal, jo rombongannyo. Oi, dari Suayan Siamang Buni, kan lai pulo. Oi, bialah kulik nak manggalokak, oi, nan pokok isi, oi, jan binaso, oi, nan pokok isi, indak binaso. Kok alang lah manyambah ayam, aden gungguang aden baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Kok alang lah manyambah ayam, aden gungguang aden baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Dari Padang Panjang lai nyo datang, oi, nan dek Dacan bana, jo da Bengke Hasan, oi, nan dek Pak RT, baitu pulo. Duo pasan. Partamo dari Dajanto sarato da Paduko tambah 10 ton lai. Sabalum Buk Dosen Gatek ulang pantun tantang ayam cako baliak, ya. Balam-balam. Dazal Bandi, iko Wati manyuruah manyampaikan kuah, ya. Balam lai dapek undangan dek Dazal Bandi untuak pernikahan Dazal Bandi jo Wati, jo sia? Ah, jo urang Sungai Talang. Alang lah manyambah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Ko pasan dari Talawi, tamasuak Pak Wakah, kalau kareta ndak balampu, ndak paralu didangakan dia. Tadi papanjang. Ah, Miss Mut. Up. Tambah ujuangnyo saketek lai, pagurau nan partamo kali kanai di paladiang ayam batino putri tu, ayo balam. Kanai ladiang ayam batino, iyo balam. Jujur je lah balam, iyo. Asa jujur dibantu. Taruih. Papanjang baadacan, oi malam kini, di atas suruak uda, duduak malam ko, Bang Pandu ko Dajianto bakandak lagu iko. Mangasan bana da, ka ujuang tali Bang Codoi, putuih baraso. Oi, basingajo Jarumaluih, putuih baraso. Oi, basingajo. Up. Dari Metek malalui Mas John, kalau Metek malam kini ko rasaki ka marandah, numpang duduak angek jo malam ko nampaknyo, yo. Taruih. Ko alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, sakandang ayam den hilang. Ko alang lah manyembah ayam, den gungguang den baok tabang. Indak siang, indak malam, Dacan, sakandang ayam den hilang. Eh, Dajianto da, do Da Pandu ko, di siamang bunyi suaian, bakawan-kawan, di Padang Panjang, kan lai tibo. Oi, bara lamo da, bakcando iko, oi, di lauran nan manantikan, barapun malam, oi, bausaho. Up. Kato Rina Sana Bule, pasan den Mas John, Metek sarombongan, caliak dek Rina, Metek lah dapek bangku angek kini ko, sangkuikan lah di ujuang pantun dek Rina. Balam-balam. Alsa Baby, pasan dari Balam dia, Balam bakutuah. Kok indak ka bagurau, kosongan bangku tamu banyak. Up. Baitu pulo dari Dajianto, dari Paduko tambah 10 ton dek. Nah, non kami indak ado manantian nan di tangan urang doh. Alsa. Pak Balam kok ka iri ati, rasonyo cemburu dek ndak dapek bangku angek, turunlah ndak dendang ciek, jan iri ati jo, yo. Iyo. Kalau ndak mampu, bilang aja Pak Balam, taruih. Iyo. Gas DJ. Up. Jan tagak dek trauma dek urang Sungai Salak, sudah tu lah takuik jo apa jo nak dendang, dak buliah mah itu doh, Pak. Pak, sumangek, Pak, sumangek. Lanjut. Up. Iyo. Tambahnyo dek lai rami padendang di ateh pentas samalam ko, dek Balam bakutuah turunkan Lasri ka dek adonyo yo. Jan kami lo disuruah. Lai HP tabalian di apak kapatangnyo lah trauma, Pak. Alun ndak Nmax tu lai yo. Kau mau bagayuik apak tu? Mohon Mismut Elsa, yo. Non Balam bakutuah tu kawan Mas John jan dipasamo pulo lai. Sadang lai ndak dipasamo lai, kuruih jo nyo, yo. Tadi. Dason. Ya. Dari Aia Bangi Pasaman, Dason. Pasan dari Antewati, cek, itulah sosialnyo Balam ko, yo. Babalian HP, babalian kasua, babalian kalambu, tapi nan manduduki urang, nan malalok urang. Mismut, baa nan Balam ka manurunkan Lasri, jankan galak mancaliak je enggan jo ka Balam. Sorry lah ya, ucapnyo. Itu kan permintaan perkutut, ya. Tapi Miss Moon berharap ka Lasri, mancaliak kabake balam, kasih senyum cipta den tu kinyo, Ustaz, yang. Ya, aduh. Kalau dapek golak gigi labiah tu aja tu leh. Gas. Samantang dapek maecek, oi bangkuang, papanjang lagu, kayailah juo, dari Talawi Bang Botak, ka lai tibo. Oi, bia jauah dah, walaupun dakek, kanduang ka denai, oi, bilai juo, kanduang ka denai, oi, bilai juo. Oke. Duo pasan lagu dipapanjang, partamo dari Elsa, sarombongan meja di muko. Barapun Kak Lasri ka senyum manis kabake balam bakutuak, inyo ndak kan ado reaksinyo doh, sabab nyo lah mati raso. Nan kaduo dari Metet Sato Macun, sarombongan dari Koto Gadih, jadi papanjang, kateh jo lah Rina baliak jo lagu nan ko, sampaikan bana ka gunjiangnyo, ndak dapek panarimaan malam ko yo, taruih. Dari Talawi dah, kan lai datang, dari Suayan siamang bunyi, oi lai tibo, dari Aia Bangi, Buk Putiah tibo. Kok lah kanai pawaka, pitunang nendang, jo anak bini Bang Botak, oi namuah lupo, jo anak bini pawaka, oi namuah lupo. Mancaliaknyo galak manih, sanang awak mamandangnyo. Tadorong sayang ka nan kini, bia nak tande lah kasadonyo. Tasabuik balam bakutuak, udah ina lah kaniko juo. Siko ina mangko karusuah, dek rang Sungai Salak lah taintuaknyo. Op. Pasan ante Wati, Sepen, indak taragak jo Wati. Sapo-sapo lah Wati. Iyo, Sepen? Iyo. Indak taragak jo Wati. Andun. Deh, beb ampos malah ruponyo yo. Golak balam bacukuak. Hai, taruih. Siap darahnya. Aduh. Tasirok-sirok darah balam bacukuak, Ibu Megawa bana nan tibo, Ibu Megawa bana nan tibo. Op, oh, biasa kareh, sabanta. Yo, tambah dari rombongan Sungai Tarab 50.000 lai, Datuak Marabanso sarombongan. Oh, Mak Son, Mamak pulang dulu kamanakan, di Uko Jangko Nal Tibo, jauah rantau ka di Jalang. Mudah-mudahan acara kamanakan sukses sampai salasai nanyo. Amin ya rabbal alamin. Dari Pebi, sia iyo Pebi? Lah nampak urang Sungai Salak, nampak kalua senyum, apa balam, ya? Ante Rina ndak pabalam sajo doh, yo. Itu di balakang Pak Botak lah lamak lo galaknyo, yo. Pak Wali dari Lintau, lah lamo ndak sobok. Pak Wali beserta Ibu Wali, yo, selamat datang. Pasan Miss Mut. Ibu Wali Sungai Salak jo tu ndak? Harap-harap kecewa balam jadinyo, taruih. Dek Ibu Wali, oi, jo Apak Wali, dek Anggun Danga, oi, jaleh-jaleh, banyak nan tasirok darah, oi, samalam ko. Sabana santiang daji, ai urang kini, nyo karang bungo, basasok luo. Salah, Bu Rina, yo. Pak Wali jo Bu Wali, yang surang lai sekretaris tu, Bu Sek, yo. Up. Dia ndak pulang abang, Bu Sek. Ya, dari Pak Nofriandi, sairiang jo Datuak Marabanso, sairiang jo lagu niko, kok jangko nan lah tibo, izin pamit pulang, salamaik bagurau ka nan tingga, mak kudo mulai talampek, kato tadorong. Sukses untuak Mak Sansawuak. Sakali lai mudah-mudahan acara ko sukses dari awal sampai akhir, ya. Terima kasih Pak Nofriandi, sarato Datuak Marabanso sarombongan dari tuan rumah dilapeh jo ateh nan suci mangko janiah, hati-hati di jalan. Oke, lanjut, dapek jatah sanabu surang lai. Oi, nan bakandak mah, samo dibari, dari Talawi Padang Panjang lai tibo. Oi, Jarum Aluih kini jo rombongannyo. Oi, balam bacukur dipandang-pandangi, samakin bujang sajo. Oi, samalam ko dah labai, samakin bujang sajo. Oi, samalam ko. Up. Dari Pak Wali Lintau, sairiang jo Ibu Wali, lagu dipapanjang manumpang di Nyeja, jo lagu niko, salamaik bagurau samalam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak benggo bateh, cuman curhat Anggun saketek, diralat saketek, nan Anggun ko ndak sekretaris doh, Anggun manumpang biduak ilia sajo nyo, ya, sabab di telepon-telepon urang siko ndak ado nan namuah manjapuik, mujua lai tibo Pak Wali, tibo juo Anggun di siko, ya. Pasan Mesmut, rombongan meja di muko, nan sabanta ko Lasri lah manyabuik Yayang ka bakeh perkutut. Cuman katiko Lasri manyabuik Yayang ka bakeh perkutut, reaksinyo ndak mancaliak ka Lasri doh, pakok ka balakang mancaliak. Ada apa? Wati, tadi tadanga di balam ado dazal bandit, ma nyo ndak nampak? Urang ndak nampak, suaro ndak tadanga, yo. Ep. Dari Mak Son, dek tukang saluang lai duo batigo, tukang oyak pun lah baganti, ya, Mak Umbiang dek lai tibo, ya, turun, Uda Kam, ya, turun Mak Um. Naiak Mak Um. Tukang nendang baitu pulo? Ya. Plusan. Ya. Tukang nendang baitu lo, sabalum pulang makan lu. Tukang orgen tetap di tempat. Baa nan dazal bandit ka suaro tu Pak Balam, inyo di kakinyo, di impiknyo, di Wati. Ya. Tapijak. Iko pasan khusus gua dari Balam-Balam, dia, ka bakeh Mak Son, Dedi Taduang, yo rancak-rancak tampang tabu di siko Dedi, ya. Nan ma untuak Balam-Balam gua, ya. Lah. Anggun. Anggun ganti sip. Hai. Ya. Ya. Anggun ndak badendang di siko, Anggun, ah. Ya. Iyolah, mamak dunsanak, di tukang oyak kito lai baduo batigo, partamo Pak Uwo lah naiak, nan kaduo Ampos, kini Anggun. Ha, inyak Beb. Kito keluarga Samawa ndak? Pek lah sayang. Ye, cie, cie. Menggap-menggap kamu ya. Tidak boleh sereman itu. Jadi, ya. Ya. Basaba dunsanak sabanta, kito panukaran pramugari, ya. Ya. Kini armada Lion Air. Cako Citilink. Ya, jadi. Beb. Ndun. Wancak pokak. Sini, sayang. Ampos baru tibo lo, cako langsuang dielo dek Pak Uwo kateh. Oleh makan ti Ampos dia. Kanduang oi. Oi, dari Padang Panjang dah bengke Hasan lai tibo. Dari Jarum Aluih sarombongan Bitulo Putra Suayan jo kawan lagu dipapanjang Manumpang Kami di Jinja jo lagu dunsanak kami dari Lintau, kati jolah Wati baliak sampaikan ka unjainyo. Taruih. Kama lah tacapek salamo mangilang nan kanduang oi. Batambah gagah manis nampak dek ambo. Diralat saketek jo pasan dari Mak Son cako, indak dari Lintau, TBA dah. Yo, dari TBA. TBA. Indak TPA doh, TBA. Yo. Yo, Tambang Batu Baru Ombilin. Dari Jarum Aluih, Cepet, makonyo mailang kapatang ko kami ka Palestina, yo. Kami pengaman di jalur Gaza. Pacik lah serak bantuak, eh. Up, malam. Wati, caliak anggun. Biasonyo di mana ada anggun, di situ ado Razal Bandit, ya. Nan kini ko baa ko, ya, adik bantuak barat jo timur. Abangnyo pulang. Tunggu. Apo bedanyo jo balam? Biasonyo di mana ada anggun, di situ ada balam, kini baa kok indak? Ya. Semuanya pada menjauh dari anggun. Cepet. Ka Palestina, Cepet, atau pai Suluak? Jujur aja lah, Pet, ya. Jangan ujan-ujan, Beb. Dari Tanjuang Bonai, TBA lai datang. Onde apak guru lah lamo tak basuo. Pasan Pak Guru, kalau Cepet rombongan Jarum Aluih lah lamo ndak kalua, ndak ado mancogok lai, memang kami lah fokus ka Suluak sajo, ya. Nan ka surau sajo kami, sakali-sakali baru ka lapau. Tambah 10 ton lai dari Bangkiasan, sarato Pak RT Dacan sarombongan dan paduko Dajianto malalui Ratu Dendang kito, yo. Tadi termen partamo lah baperkenalkan diri non personil di ateh pentas, nan termen kaduo nan manggi-manggi mudo ko baa ndak diperkenalkan dirinyo. Ada. Berurut, ya. Nama saya adalah, tu ah, tu je nyo. Taruih. Nama saya Wati. Ko sia namo? Baby. Nama saya Ica. Iya. Status janda. Iya. Kecek tukang salon, nama saya Uum. Iya. Status gadih. Tukang oyaknya Aam, ya. Saf, saf. Di dalam kini onde kan lai datang. Sainyo Pak Wakane samalam nan ko. Dia kalangi onde, ondaknyo tabang. Oi, nan bangkalai onde tinggakan juo. Informasi, kok ado nan sadang lunak badan kini ko, aku ado, ya, silakan dia. Gun. Gun, ang 2 bulan jajalan nak. Jambu. Sapa, Pak? Balam. Dari Kumango, Dadi Charles sarato Dadi Mimi, sarombongan dia, Haji Chan, selamat datang. Muaro Cinto di Pantai Padang dek kanduang oi, maligai cinto anyuik ka Saruaso. Denai tacinto ka laki urang dek kanduang oi, bahagia udah denai yo indak rila. Up. Pasan Inel yang di balakang malalui Inel Solok, pasan kabake nan mambaok jambu sabanta ko, badan awak sadang lunak lo dah, ya, ambiak awak agak anam. Dah, Inel nan balakang. Iya, Inel Dobok, ya. Kini nan tingga bayang-bayang udah, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lahia kito ko bapisah, di dapiak gurau sajo kito batamu. Up. Kato bajawek dari toke jambu kabake urang Solok, kalau Inel nan balakang jako lah pasai di rumah, batangnyo di rumah ko. Dari toke jambu. Taruih. Muaro Cinto di Pantai Padang, maligai cinto anyuik di aia macam. Denai tacinto pamenan urang dek kanduang oi, bahagia udah bia denai mangalah. Kini nan tingga bayang-bayang cinto, nan ka denai simpan dalam lubuak hati. Bialah di lahia kito ko bapisah, di dalam mimpi sajo kito batamu. Yalah, TBA. Kito tinggakan ka lagu Tigo Bulan Cinto Tajalin, dek kan kito banyak manumpuak, kito gias katek surang, dak rato kandak kito. Hey! Dai di bana, oi dai di taduang, oi nan bakandak, oi Aji Can salamaik tibo, konde pawalah dari Padang Panjang lai tibo. Bialah kuli onde-onde dalah bai mangalokak, oi sajo isi lai cukuik juo, oi ibu wakak ko ndak baralek guraunyo. Up. Dari Paguro Kumango mulai Aji Mimi, Aji Con sarto Aji Charles, salam tatumpah ka nan basamo, salamaik Paguro Samalam Suntuak, ndak bibak di sisian, ndak binggo bate, manumpang di inja-inja, jalo gudai di taduang. Ndak lapeh bana taragak kami jo urang Saruaso ko, baliakan wati ko baliak, baliakan pantun wati sabanta ko baliak, yo. Kumango. Caliaklah sungai, oi sungai Aji Con lah mangari-ngari. Oi Pak Guru Sumaniak salamaik tibo, onde Aji Anton, Aji Anton. Bapasan denai kabake dapek asisten pemain organ malam ko. Dari Dajianto jo Uda Paduko malalui urang Solok tambah 10 ton lai, Wati. Dia kecek Dajianto jo Uda Paduko, duduak sajolah di bawah tu, Diak, awak kan guru baralek nyo, Wati, yo. Iyolah, nyo jo duduak di bawah. Taruih. Lah jaleh iko gurau untuak mambalian cucu baju. Cucu Mak Asan samalam ko, lai sabana mirang nan tibo. Oi, balam-balam bacukir, balam bacukir, lai nyo tibo. Onde ulek bulu ka iko juo, kacang miang salakuak ka iko juo. Berarti pasan Mak Son, katiko mambaco cucu tu lambek-lambek, jan sasak-sasak, ona. Pasan balam Dazal Bandit, kok rusak bana ati di dalam, sakali-sakali caliak jalan anggun di balakang. Dari Da Paduko, Dajianto, ya, memang batua Wati untuk mambalian baju untuk cucu. Kalau dari kami, yolah, dari Wati lah babalian cucu. Kato bajoek gayuang basambuik dari Dazal Bandit kabake balam, kalau mancaliak ka balakang lah payah, ancak fokus kito ka muko. Nan di balakang tu maso lalu tu, yang di muko masa depan dia. Astagfirullah, ndak tahu balam cako do sia ko lah dakek Dazal ko. Nelse malah ruponyo adiak balam dia. Bio saketek DJ. Hey. Lah jaleh akak dari pagi tadi manyucian piriang di siko. Tingga Inal kini wai bakarajo. Acok-acok lain lah ka muko. Up. Balam, bakok mangaku adiak balam ka Inal, tapi balam ka jadi apak tiri di Inal. Bang Ucok Talawi, selamat datang. Anggun, balam tadi nampak lasri, ma nyo. Iyo ado tukek tabunyo di siko ndak, iyo. Pasan balam. Ko anak sia nan bahujan-hujan di lua, sakik kapalo ko masuak-masuak. Inyak. Inyak, ciapak, inyak. Hujan-hujan jo sekolah bisuak. Ado mananti laki si Wati tu burun, tak tibo-tibo nyo doh. Nan pakai apo? Oh. Royal kini yo, royal yo. Supir Gumarang bajanji lah, ndak jo tibo doh. Jalan sampik kamari mah buek Gumarang. Den. Makson. Jan bega-bega ajo di lua tu. Yani ndak di tibo doh, nyo lah pasan ka Anggun jago. Yani ku lai. Lai tahu. Anggun, kiro-kiro Wati ko lamo di ateh pentas, sakik talingo balam nyo katiko Wati ko badendang ayam. Up. Anggun, Anggun. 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 Up. Dari Metek jo dari ko, pasan ka baki Anggun, jan acok-acok na ka muko Anggun ari ujan, berang Bang Riko bagoyang. Jan gunungan ko indak. Gas DJ. Kalau nyo pakak talingo balam eloklah tukuik. Onda aden akia talingo ko. Bacaliaklah Anggun sabana manis malam ko. Hah? Mak Etek ko iyolah sayang, iko ka bakeh Anggun, katiko Anggun bajalan ujan-ujan tu payuang lah Anggun. Iyo. Payuang hitam jadi juo. Lanjut. Up. Mohon maaf, Gun, nan Mak Etek jo si Riko ndak mambaok payuang, kain saruang ado, undang-undang kain saruang lai ndak baa? Lah kali. Eh, goyang lah, Bian, goyang lah, Bian, goyang, goyang, goyang. Hei. Caliaklah dek sepet, onde malam kini nan gadih-gadih ko baduo. Iko indak balaki kaduonyo, ambiak iko ganti urang parambahan. Kalau lah gadih-gadih tu lah nyato ndak balaki tu. Mas John, kalau kain saruang tu ndak bisa untuk unduang-unduang tu, ya, letakkan sesuatu pada tempatnyo. Kain saruang tu salimuik Anggun jo Bang Riko tu, ya. Dadal Bandit, sumarak talawi kan ko juo. Emangnyo dima abih minyak tadi, makonyo ndak sampai oto manjapuik Anggun ka Saruaso? Jan dijojo-jojo nyo, nan di sampiang Kak Wati tu ka bakeh Cepek lai, Kak Wati, nan di sampiang Cepek ko ndak nampak ko, gadih lah pado itu lai, ha. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Kan? Ha. Iyo. Iyo, tu kita. Onde ko itu, onde ko itu, denai lah tahu. Itu bekas selingkuhan inyo. Itu bekas kekasih gelapnyo. Up, Dadal Bandit. Kato bajawek dari Dadal Bandit ka bakeh Anggun, memang iyo bocor, Gun. Dulu Anggun tibo pado kami di siko, yang. Jan Kak Wati kecek iko kekasih gelap Cepek ko yo, satarang ko ari, ikolah ibu dari anak-anak Cepek sasudah iko, tahun 2024, yang. Urang legislatif mamiliah caleg, baliau mamiliah guah itu, yang. Bang Botak. Sadangkan baduto jo Bang Botak, Anggun picayo. Apo lai ko jujur bantuak iko, yo. Kurang aja Anggun tu lai. Pajar, jan pandai-pandai, Mak Son. Abang Iwan Jembatan Gantuang baru tibo. Selamat datang, ya. Up. Anggun, sakali ko kok iyo mungkia Dadal Bandit manjapuik Anggun, salamo salaruik nan ko sabalun ko emang pernah mungkia? Picayo jo lah ka kami, yo. Up. Pasan dari Dair ka bakeh Mak Son, Mak Son, ndak pandai mangecek baralek bagai deh, ya. Pasan Dair yo malalui ati. Sumando Talawi. Nyak dulu. Bang Botak, Anggun ndak pernah mailangan jaso doh. Cuman Anggun kan batanyo, dima kok abih minyaknyo? Di ndak bagiah kaba. Kok bagiah kaba tadi? Anggun songsong tu mah. Jo jarigen minyak yo. Walaupun ujan-ujan dia. Baa dek Ibu Wali, Bu Wali Lintau antok-antok sajo. Indak ado kado malam kini, cubo lagak sakali Bu Wali ka muko. Kalau malam kini, balam Yolah. Jadi taduang kito tinggakan ka lagu Balam-balam, kito aliah pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang. Hai, hai! Sabanta, DJ. Dari nyo Jarum Aluih, cetek di rombongan bapasan ka bakeh Mak Son. Jan co itu bana lai Mak Son, bacaliak bana gadang salero ka urang, agak-agak pulo ati nan mancuci piriang dalam rumah, keceknyo. Nan bini di ateh pentas babodak, nan di dalam indak, keceknyo. Cek lai ko pasan ko, dari senior ko nan maoyak baduo tu, cek Pak Uwo, cek Ampos, ka bakeh anak ketek nan banamo Sony. Jan babenta-benta juo, kalau nak ka benta-benta juo, lakek kain saruang tuka jo sarawa tu, sabab alun kariang keceknyo. Kalau pakai sarawa benta-benta jo beko, jan batambah lukonyo beko. Sabanta, DJ. Darinyo Mak Son, kato bajek ka basambuik ka bakehnyo, Jarum Aluih. Bang Codoy. Kalau co itu agak agiahnyo malam tadi agak tarusak ati dek mandanga bini Mak Son baduo batigo, eh. Kok nak iyo pulo Bang Codoy, ambiaklah. Tapi iyo nan sadang moyak. Cek lai pasan ka bakehnyo Ampos. Kariang ndak kariangnyo ndak amuah malam kini dikatoan doh Ampos. Sudahlah gurau dulu, beko kito caliak bana beko, keceknyo. Ko pasan dari Mak Son. Kan dah daduang. Oh, nan di muko baitu pulo pasan ka bakehnyo Mak Son. Jan acok bana ka muko dek bini awak nan barindang, bini awak moyak tu sabanta sajo misi kotak. Beko jo pitih-pitih amplop untuak cucu tu abih pulo beko, keceknyo. Nah, jan kalabua lai, eh. Takaruak pokok beko. Guru, ko lah tungkek mambuek rabab, ko lah baliak awak panabangan ko, Guru, pasan darinyo Mak Son. Pasan nan samo ko darinyo rombongan Jarum Aluih ka bakehnyo Mak Son. Jan acok-acok bana ka muko, agak i pulo nan sadang mancuci piriang di dalam keceknyo. Tu nyo tinggaan piriang baliak di lua, mancigok di pintu, manga lah laki den di lua tu keceknyo. Samanjak Mak Son acok ka muko, caliak badak tukang oyak nan di sabalah kida ko lah abihnyo, digelok api-api jo bibia Mak Son. Oh, dari malam bacukua, baitu pulo pasan ka bakehnyo Lastri. Jan urang sajo nan nampak, nan awak pun baitu pulo. Jan acok bana ka muko ka balakang, malenggang-malenggok. Agak i pulo balam nan sadang marasai kini ko, keceknyo. Bapasan pulo Mak Son ka bakeh Jarum Aluih. Iyo rancak unjuik Jarum Aluih malam kini ketua. Iyo. Walaupun limo kali jando bana tu ndak urang tabek doh ketua, keceknyo. Babeda jo urang tabek jo nan iko. Dari Daniel Bandit, bapasan ka bakeh Lastri. Lastri bana pailangan jaso. Cako Lastri manalepon Daniel Bandit, kito bajanji batamu di siko. Lah tibo Daniel Bandit di siko, baa jo urang Lastri duduaknyo. Cek lai pasan ka bakehnyo Jarum Aluih, mamak ko kanakan ko. Rancak amai nan kini, Mak, keceknyo. Inel, tolong pasanan ka Daniel Bandit. Ndak ado nan mangakui Lastri malam kini kecuali Jarum Aluih, makonyo di sinan Lastri duduaknyo. Bialah limo kali jando bagai. Ah? Kan ndak Mak Son lakinyo Lastri tu. Kok limo kali jando bana rasonyo ndak barubah doh, keceknyo. Dari Jambatan Gantuang, pitih pulo di rombongan Wanda, sarato Bang Iwan, Amri, ado pulo sadang jalan, ucapkan bagoro samalam suntuak, tatopang salam untuak dunsanak nan basamo. Cek pasan ka tukang orgen, DJ, ko lah batungkek tabu, main orgen kini mah DJ, ko nan baru, keceknyo. Bang Aji, pai mandi. Iyo. Mohon maaf kalau kini sanak nan basamo ditinggakan sadang elok, sabab balam itu dimandian pulo balam dulu, keceknyo balam niko bia nak tingga siko. Masa nak dijajian tu? Oh, Lastri, Dadel Bandit ko lai mangakui Lastri, tapi baalah mangatokan, dek Lastri babok lenga sajo dari cako nyo batanyo ka Bakinel, "Nakan, Nakan, ma nyo amai Nakan tu? Baa ko ndak duduak dakek mamaknyo?" keceknyo. Ah, kurang mamak dek urang lain nyo piliah, itu bana pasan dari nyo rombongan Sumarak Talawi. Urang manyosak, awak manyosak pulo. Oh, dari nyo Pak Uwo pasan ka pakai jambatan gantuang. Jan talongsong bana bakato tu salah manyangko. Kalau nan itu tu bukannyo tungkek tabu tukang orgen, tapi personil Bayu Musik. Nan tugasnyo malam kini ka manumpang-numpang speaker orgen. Kok ndak ditumpangnyo, kamu jatuah speaker ko mah, keceknyo. Iyo, babisik ka talingo, ndak ka pipi, gitu. Ndak kabi je bodaknyo, tu. Lastri. Alah dari lubuak ati palandalam Lastri bakato, kalau Lastri cacek-cacek nak iyo, ako saketek dibukaknyo nan rami ko, ah. Lastri, apo kisah kito nan patang jadi kecek ka Jaramalui indak, keceknyo. Bapasan pulo kabake Pak Uwo rombongan Jambatan Gantuang, bukan kami nan talosong salah manyangko dek bakato, eh. Kalau ciko parangai DJ ko, ha, mungkin malam kini tarakhir kami bakawan jinyo leh. Sabab malam itu, lah banyak lakunyo daripado nan biaso, keceknyo. Bang Dadal, ko pasan dari Lasri. Lasri dak pernah melupakanmu. Walaupun Lasri duduak dakek nan lain, nan mato hati Lasri tetap ka Dadal jo. Tapi nunggu giliran Dadal bandiak, ya. Ibarat oto di loket, ya, maniripnyo, keceknyo. Nanti Lasri duduk di situ, ya. Nanti Lasri OTW, tunggu di TKP, ya. Apa maksud? Itu ibu banyak pulo rasanya. Aduh, aduh. Maksud, ndak nampak tu, ah? Lah kalua dari dalam rumah tu, di amplop lah mulai bakurang. Dek gilo masuak jo ka kotak, dek sabanta ka mungko. Manga namonyo ko? Oh, Lasri, jan beko-beko leh, Dek. Sabab abih tu santai leh babang ka pulang, inyak lah copek ndak tahan babang leh sayang, ejeknyo. Oh, maksud satu pulo pasan ka pakai DJ, Bang. Jadi nan iko nan bacarito ka kami di ateh oto ko, eh. Anak DJ, kamanakan DJ, anak DJ, kamanakan DJ. Ruponyo nan iko, kok ndak laku jadi kamanakan ko DJ. Ndak laku jadi anak ko doh. Tapi amai anak, cek. Oh, sabanta. Dari Aluang, Batu Basa, Jambatan Gantuang di rombongan. Cek lai tanyo kami ka pakai DJ. Ko lah bagi urang rumah makan jo minum bagai ko DJ, sabab malam itu ko lah bantuak tabali kain cabiak nampak dek kami. Heeh. Lah sabantuak jawi takunyah kain saruang bejeknyo. Ya, lanjut DJ, Buayan Sayang. Oh, sabanta. Sabanta. Ko adek Dadal ko pasan ka pakai babang. Tunggulah babang, tahan sakenek lai. Sabab malam itu, mamak ado juo rundiang nan ka nyo etong, alun juo salasai lai keceknyo. Pasan Lasri. Jambatan Gantuang, baa kok maritu bana pasan samalam kini, ah? Jadi salah ina. Pulang, nah, lah, ini kan rancak di jambatan gantuang. Lastri, walaupun Lastri umbuak jo kato-kato, seperti itu magiah harapan, ye. Turun sajo Lastri dari pentas, jan ka manyapu, maengong sajo indak ka Lastri kabake Daniel Bandiak. Samantaro bangku lah nyo asiangkan tampek duduak Lastri tu, ha. Mereknyo Lastri Kayu Tanam ni lah limo kali manjando. Ha, tu merek bangku jo kurisinyo. Oh, dari jambatan gantuang. Rina bu dosen kironyo. Oh, kami keceknyo. Sabab malam itu, cek sajo pasan. Hati-hati kalau duduak dakek DJ ko, sabab malam itu, nan sudah-sudah ko lah banyak kajadian, lah banyak ilang subang urang nan duduak dakek inyo. Pasan dari jambatan gantuang. Babang, baa carito bana pasan Babang, indak sayang Babang ka Dek lai. Mangkonyo Ilas duduak dakek mamak, indak sarupo itu nyo kabake Ilas, indak sarupo Babang bagai merek bagai bangku Almas jo. Baa itu? Ah, tu iyo tu, ha. Bapakoyan. Oh, Mas John, jo rombongan Bang Riko Metek Koto Gadi. Sahinggo iko lah suo kito, sabab malam itu, ko jo jangko jo. Nah, batesi, surek izin kami lah pendek, keceknyo. Surek jo lagi ko mohon pamit kabake nan basamo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Lastri, kalau ciko Lastri nampaknyo malam kini ko lah sonsang Lastri ko. Biasonyo dari muko baru ka balakang, ndak dari balakang baru ka muko Lastri. Ka tampek Dadel dulu baru mamak dituruik. Kapan paralu baduo kito, mamak Lastri kan mamak abang juo keceknyo. Ko rombongan nan di balakang bapasan kabakenyo, Buk Wali, Putri. Sanang-sananglah Putri duduak di sampiang Pak Wali. Tapi sakali-sakali, kode-kode je lah nan di muko ko, ha. Jan pai lah nan biaso sarupo itu bana. Oh, dari Pak Guru. Nan moyak malam kini ko raso-raso kenal Pak Guru. Kok dak salah ko nyo sakolah di SMU Batam, murid Apak Guru dulu ko. Antah iyo atau indak, dek lah barubah kostumnyo, gitu nyo. Sehat, Pak? Ah, nan sabananyo sajo lah Bang Gadang. Kok iyo lai kito buek etongan di muko mamak malam kini, ya. Baa agak gienyo. Ah, kok lai di ati mati di mato buto, caliak kareh di nan rami ko. Tukang saluang, bukan ndak namo bajalan ka muko, tapi ari sadang ujan, kecek babang, "Dedek jan baujan-ujan, dek ko atit kapalo," babang jo nan payah. Ah, tu. Pasan darinyo, Ibu Wali. Lah, roti tukang saluang. Lanjut, DJ. Sabanta. Ah? Baa lah mulai lah pamurah kudian sajo ko, dimintak ciek duo nyo agiah buayan sayang. Ndak buayan gantuang tu lagi doh. Buayan sayang sabanta buayan gantuang tu. Buayan gantuang tasingguang dada lah beko. Bang Mancun, Pandan Gadang, selamat datang. Bang Boni, kami tuju. lah, DJ. Ya, dari Panam Gadang, Luak Nan Bunsu Payakumbuah, Bang Boni jo rombongan, selamat datang. Dari Ilas jo Jarumaluih ini papanjang 100.000, tapi baliak 95, ya. Selamat datang, Suni. Papanjang adiak nan tadi ko salagu lai, yo rancak suaronyo, didanga elok bunyi, dipandang elok rupo. Pokok rancak lagi manggilo pulo, lai marando dia. Darinyo Sipangka, selamat datang kabakenyo Ayang Saua, Abang Mancun, Toke Limau, lai barayia asam kini Yang, keceknyo. Lanjut. Oh, sabanta, DJ. Batanyo pulo Jarumaluih kabakenyo Bang Boni, Panam Gadang, indak lalu Payakumbuah cako, kama babelok baliku jalan dulu, mangko dulu Jarumaluih tibo di siko, ceknyo. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, ko Bang Mancun, Bang Boni, Panam Gadang, Toke Limau ka dikojo. Lanjut, DJ. Lai dicabiak si tapi kain. Oi, kain suto elok raginyo. Diganti bana, oi, ka nan lain. Uda nan surang tabayang juo. Uda nan surang tabayang juo. Dari Padang Panjang kan lai datang. Op kiri. Dari Op, sabanta, DJ. Oh, dari Ayang Pajar, bapasan ka Bakeh Put. Lamak bana duduak di sinan, ndak takana abang dek Put, ndak nampak abang di sinan, keceknyo. Ayang Pajar. Darinyo Bang Boni, Pandam Gadang. Dek talambek talalai tibo nampaknyo, jadi sakali panjang lagu yo agak boneh, 50.000 lai panjang lagu niko. Ucapan bagoro samalam suntuak katompang salam untuak dunsanak nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Pasan dari Bang Boni ka bakehnyo Jarumaluih, kicuah ambo, keceknyo. Dari TDA jo rombongan, pagor kito dari Lintau, panjang pulo lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. TDA bakawan-kawan. Lanjut, DJ. Op, sabanta dulu, sabanta dari Jarumaluih. Jan caitu bana lai Bang Boni, tu lah salah manyangko, tadorong bakato. Ndak doh bagai Jarumaluih mangicuah doh. Walaupun kito badulu bakudianan, tapi kito kan lai basobok juo di siko, keceknyo. Pasan dari Jarumaluih. Lanjut, DJ. Dek bengkeasan, cadiak lagak bimbang. Op, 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 op. Oh, dari Mak Son, bapasan ka bakeh Lasri. Lah batambah-tambah sajo parangai Lasri kini sajak bakawan jo Jarumaluih. Nan biasonyo pai bagoro sarawannyo ketat bantuak lecing. Kini lah pakai sarawa galembong bantuak sarawa urang randai, keceknyo. Ado iyo, papanjang pulo lagu niko, titip salam untuak Lasri. Kayu Tanam. Oi, Daison, jan banyak bana kecek jo carito lai. Jak-jak iko bana Lasri nan Daison kan sayang juo ka Lasri. Dah datang ko nah. Ha, keceknyo. Oh, dari Dalabai. Didanga-danga malam kini ko ciek sajo suaro, nampaknyo anak dendang ko dah pentas, surang anak dendang. Keceknyo, kalau buliah pintak jo pinto, kisahlah mikro ka bakeh nan lain. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo, mintak mooh. Mooh Uda Lasri, mooh Uda Lasri. Jan kecek-kecek kurang dak, nan kapotang tu, ha, keceknyo. Lanjut. Sabanta, dari Lasri. Kato bajak dia sampai ka bakeh Mak Son. Mangkonyo jan malalawan kabake Lasri, Mak Son, caliak sajolah garundang mandi, keceknyo. Beko kalau banyak carito katuju, tibo baju di laman jo karuang asoi sudah baralek ko, pasal Lasri. Batanyo pulo lah Mak Son kabake Lasri, caliak sajolah garundang mandi, kan itu pasan sabanta ko. Lai ndak buncik paruik garundang tu, Lasri? DJ, kok nak rombongan jambatan gantuang, tukang saluang sirian jalan. Baa kok baitu bana manuangnyo urang rumah DJ ko. Kalau duo masuak tigo nyo iko dimintaknyo ko, apa? Tolong asuak orgennyo, apa? Mak Son, dari Lasri. Sabanta. Sabuncik paruik Uda indak doh, Da, keceknyo. Pasal Lasri. Nah, kan nampak sajonyo. Alun ketat bagi duo di lapang sajo lah mangasan. Acek lai tanyo Uda Lasri, kok indak bana paruiknyo sagadang paruik Uda, nan incek matonyo baa lai dak gadang pulo. Pokoknyo indak sarupo Uda, Uda kasadonyo, incek matonyo indak sagadang incek mato Uda, bibianyo indak sapanjang bibia Uda. Pasal dari Lasri. Diak, itu kan nan buruak sajo tampak dari rancaknyo kan ndak basabuik. Kok panjang bana bibia Uda, nan gigi Uda kan ndak karitiang doh, keceknyo. Uda, karitiang gigi tu dari situ latak pamanihnyo, pokoknyo indak sarupo Uda kasadonyo, indak sabaruak, indak saburuak Uda. Ha, tu ah. Pasal Lasri. Oh, dari Bang Boni Pandang Gadang. Barampek anak denang ateh pentas malam kini ndak ado nan tahu jo Abang Boni, keceknyo. Kecuali tukang payak, ya. Cuman batanyo pulo Bang Boni kabake nan baju itam bakacang mato di kapalonyo ko. Dek kito sarik batamu, dek jarang basuo, sia namo, dima kampuang jo alamat, nan status baa pulo. Cek lai, lah bara kali adiak suntik vaksin, semok nampak dek abang, keceknyo. Lasri, ko Imam Bona Uda kabake Lasri, olah madiah, olah jan ditaruah juo lai, sabab malam itu, ndak ado nasi di baliak karak lai. Duo amplop dapek sajak sanjo, labiah pulo masuak kotak, antah nan ka tajadi sudah gurau ko, keceknyo. Iyo, patuik labiah Uda tamasuak amplop dari Lasri, Uda baok pulo bagurau. Dari Jarum Alui bapasan kabakenyo Bang Boni, samo kito Bang Boni. Nah, ikolah kloter nan kaduo anak dendang naiak ko, eh. Dek dulu Jarum Alui tibo pado Bang Boni, ndak ado nan tahu jo Jarum Alui, salain pado nan gadih di sabalah tukang mayak ko. Pasan dari Jarum Alui. Iyo, naiak nan bakacang mato, pasan dari Bang Boni. Tapi labiah di amplop kamari ko. Darinyo Mak Son, sekedar pemberitahuan kabake nan basamo. Nak tahu anak dendang bakenyo Jarum Alui? Iyo, Jusnia tabek dibaok kamarinyo. Jusnia peto, takilek sajo Jarum Alui di ateh oto, lah ngimbau dari jauah. "Pet, ingat leh sayang." Nah, tu ah. Pasan darinyo Mak Son. Lanjut DJ. Berangkat DJ. Op, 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 op. Biasa karek dulu. Dari Balam Bacukur, bapasan ka bakeh Nelse adiak Balam. Duduak di sinan, ye, baoklah motor ta suok kida, dadel bandiak dibaok mota, Pak Waka baitu pulo, ko ka HP sajo mancaliak. Kurang tabah sunguik Pak Waka daripado dalam HP Nelse tu. Pasan dari nyo, Balam Bacukur. Oh, dari Bengke Hasan, babisiak pulo ka bakeh Makson. Tolong tanyo ka muko, ciek, ka bakeh kakak ipa ambo, Mis. Ndak kamari adiak Imis, Fitri nan kuniang ijuak tu. Pasan dari Bengke Hasan. Saketek pasan ka bakeh Balam Bacukur. Ilang-ilanglah sipek nan sarupo itu, nan iri, dengki, nan bingik tu, ha. Ha? Kini lah batuka jaman, lah batuka tahun, campakanlah sipek nan lamo tu, sipek nan baru ka dipakai lai. Lastri bapasan ka bakeh Nius, oh, jan malu, Nius, rang rumah, Makson dalam rumah, tolong simpan sakalian amplop, kok dapek kunci, jo kuro-kuro campak kunci jo kalong tabek, nan tasuo jo Makson ko, keceknyo. Kok tasuo jo dinyo api, beko nyo bagurau nyo isi ka dalam kotak. Ha. Beko batanyo pulo iyo, ndak dapek amplop Uda, ndak dapek Uda doh. Ka iyo sajo urang manunjuaknyo, ka Uda ndak doh, nyo ka inyak masuaknyo. Lastri, agak-agak lah bakato Lastri, kalau dibukak jo rasio Uda, tanggal 15 sa Uda kaduang ka toke pisang, keceknyo. Ah, itu salahnyo Makson bagi utang mintak badoso. Nyo bapasan jarum alui, baa kok Lastri nan bakaduan ka toke pisang, keceknyo. Aja mangegaya, aja mangecek lai, mantang-mantang nak panuah kalender awak itu. Tanggal 15, tanggal 15, jadi tanggal 16 urang manyarah undangan, tanggal 15 ka manga kian, keceknyo. Ndak jadi Arul doh, Lastri, tanggal 15 tu Makson tu ka MC untuak siang, sakik ati Makson mancaliak Lastri mesra-mesra jo Arul tu, keceknyo. Oh, Uda Balam Bacukua, inyo duduak tanang-tanang sajo, ndak ado lesek-lesek, ndak manga-manga. Baa kok botek itu Uda bapasan, baa kok bantak jo tu tagak Uda. Ilang-ilanglah sipek buruak tu Da, keceknyo. Ndeh, DJ ko ibana keluarga sakinah, yo. Induaknyo babaok anak manuruik pulo, keceknyo. Anak ndak tahu diuntuang pulo. Lah jadi apak jo amak bakureh, nyo manyolek-nyolek, mangegaya jo di situ, keceknyo. Pelok-pelok bagilah kabel tu, ah, salahnyo. Oh, dari Jermani pasan ka bakeh nyo Ison. Jadi, bitu-bitu ajo kamanakan nan bongi den ko, eh. Kolek Ison bana siko den bagak pulo mah, keceknyo. Tunggu lu. Ko pasan nan partamo, Pak Waka. Mohon maaf, Pak Waka. Amplop nan Pak Waka unjuakan ka Makson cako, iyo ndak sampai ka cucu doh. Ka kotak singgahnyo. Jan bitu-bituan kamanakannyo, ceknyo. Jan malu, jaleh-jaleh lah bapasan ko. Kamanakan atau kama, pasan dari Makson. Oh, ko dari Putra Pagan. Bapasan pulo ka bakeh DJ. Biasonyo DJ, kami dapek kaba nak DJ ko sapasang. Nan surang lai di ma batinggakan? Dek surang sajo bawa kamari. Oh, darinyo Pak Waka, bapasan ka bakenyo Mak Son. Kalau citu agak ginyo ko lah manjuluak-juluak durian nak runtuah ko. Kurang amplopnyo cako Mak Son, kok kurang duduak inyo, nak ditambah. Pak Waka banyak buek amplop kamari. Batungkek tabu Pak Waka kamari. Ko Ibu Bayangkari nomor bara ko Pak Waka, kecek nyo. Ya, sabab malam potang lai pulo rajinyo pado itu. Dari Jarum Aluih. Baa ndak ka kurang dek Ison, eh? Bambiak-bambiak juo. Gunuang sajo dikikil, namun runtuahnyo, apo lai amplop, keceknyo. Bara ka talok. Mak Son. Kalau dek Pak Waka ko Mak Son, dari Solok, iyo barulang pulo ka Solok, sabab malam itu lah tarang jalan nan ka dituruik, keceknyo. Bapahamlah tantang itu. Ah, tu ah, bara ka tolok di amplop tadi ko. Iyo, kalau iko Ibu Bangkari Pak Waka, cuman pasan dari Mak Son, jan diagiah-agiahan oto Pak Waka kabake Ibu Bangkari ko, sabab oto Pak Waka ngenek, inyo biaso mambaok oto tronton nan pupuik inyo gondang, Pak Waka, keceknyo. Iyo. Urang telolet, urangnyo pom-pom, keceknyo. Itu inyo rasonyo. Ah, tu Mak Son salahnyo. Mak Son kan ndak tahu sadonyo. Nan tahu kan oto ketek Pak Waka sajo. Nan oto godang Pak Waka kan ndak tampak dek Mak Son, keceknyo. Ibu Bangkari sajo nan tahu. Baa kalasonnyo, baa andelnyo, baa bunyi pupuiknyo. Cek Bangkari nan tahu nyo, yo? Pom, pom, gitu. Lanjut, DJ. Ah, nanyo panyawek jo dek Mak Son. Ah, tu ah. Berarti lah takunci amplop di dalam tu. Ndak ka bungkuh je lai. Ai, hai, baa lai. Pado bacokak sudah tu. Lanjut, DJ. Oh. Ko nyo Mak Son tu aja kakak ladro sajo nak buat yo. Bapasan Mak Son kabakenyo kanda taduang. Guru, pinjam 100, Guru. Kalau cak iko nampaknyo ndak dilawan aku, kan, keceknyo. Mak Son, amplop dari Pak Nofriandi jo Sutan Marabanso tadi, Datuak Marabanso tadi, kan lai taba doh iyo, lai pulo ndak tahu, itu sajo lah usak iko kupi-kupi, nenek, keceknyo. Pak Uwo ko mohon maaf, jangan ado unsur ketersinggungan, ye. Ko tukang oyak polongan aso. Pak Uwo. Apo? Jan model itu bana, Pak Uwo. Jalan kito ampia samo, Pak Uwo. Cuman bedanyo, nan Mak Son banyak bininyo, Pak Uwo alun ado bini, Pak Uwo. Bapasan ka pakai urang banyak. Oh, Mak Boko lah taculontang dalam rumah, lah diuruang dek langau, tolong imbau ka bakonyo. Pasan darinyo Mak Son. Lah, Pak Uwo, jan model tu bana, Pak Uwo. Jalan kito samonyo, cuman bedanyo, Mak Son banyak istrinyo, nyo Pak Uwo ndak ado. Iyolah, kalau situ agak-agaknyo, pintak buliah kandak balakuan. Lah sampai pantun tadi? Bang Boni batanyo. Alah. Ah, tolong jalinkan malalui pantun nan siang bari tarang bak bulan. Sabab sudah itu baru kito puta lekok baliang-baliang. Siang namo di Makambong, jok lamaik status, jan sampai lupo. Kalau cito agak ginyo ndak bana tarago disabuik, Mak Son, Pak Uwo tahu pulo kalau banyak bini Mak Son. Batanyo ka Mak Ina. Bininyo nan di Pasaman. Ai, nan di Pariaman Pakanbaru tu lai diundang yo Ina, di alun di tampak tibo lai, keceknyo. Carilah suri ko. Pak Uwo nan rancak tubuah. Pak Uwo tukang carano nan rancak tubuah, galak ka mano ka digambarkan, manga Pak Uwo maambua-ambua ka muko ko, pasal Dara Lasri. Dari Mak Suan bapasan ka bakeh urang banyak, memang iyo bini ambo agak banyak. Sabab guru ambo Kamarudin tukang saluang. Ah, tu ah. Bininyo banyak, ado pulo namonyo Seruni Piliang bagai. Ah, dari Lasri, bapasan pulo ka urang banyak. Memang iyo banyak bini Mak Suan ko, tapi satiok bapantun, tiok babini, tiok jando, ndak pernah dapek nan gadinyo ko, keceknyo. Oi Lasri, tunjuak, ciek tunjuak kurang ampek ka badan awak. Jan kecek bini urang banyak, laki wak bara, lah limo kali manjando mah, keceknyo. Lasri memang jando, tapi kan alun jando dari Mak Son lai, keceknyo. Ha, pasan dari Lasri. Ndak pulo tu bapantunnyo. Nyo pai maulik-ulik amplop ka dalam tu, mambuek-buek ius tu mah. Batanyo pulo Pak Wo, baarti Lasri ko masih bini Mak Son? Sabab tadanga sabanta ko alun jando Mak Son, keceknyo. Baa Lasri, tanyolah ka mamak tu dulu. Ayo tu. Lanjut DJ. DJ ko patang-patang mambaok urang rumah tu, matonta tak taronga dek inyo lo. Lanjut kecek urang. Iyo, dak mambaok pamenan. Sabanta, Bang Boni, lah siang bak ari tarang bak bulan, namo Baby di Pagaruyuang barasanyo, statusnyo ampek tigo. Eh, Lucy, namonyo Lucy dari Lubuk Paraman, statusnyo ampek tigo. Lai laku dibaok ka Parak Limau ko, keceknyo. Lah siang bak ari tarang bak bulan, sanang di ati sajuak dikiro-kiro. Lah tahu di namo, namonyo Lucy. Statusnyo ampek tigo, kalau cito agak ginyo. Lai buliah Abang Boni mintak nomor WA Cici? Oi Suni, pasan dari Lasri, kan lah tahu sagalo-galonyo nan batanyokan ko. Ah, siap-siapkan sajolah limau lai. Nan biasonyo kan bantuak itu, satiok batanyo kabake anak dendang. Pasan dari Lasri. Oh, batanyo kabake Amri lah, tukang saluang. Nan baru kate sabanta ko anak DJ juo ko, nan ma pulo induaknyo ko. Sabab kuliknyo agak beda nampaknyo. Dari Inel saketek sajo pasan kabake Bang Mancun. Ubah-ubah lah laku dek Bang, lah batuka taun kini ko, taun 2024, jadi parangai lamo tu anyuiklah ka batang agam lai, ceknyo. Pak Wo, itu anak DJ juo, Pak Wo, anak nan tuo, kakak dengan baju kuniang tu, ha. Tapi induaknyo talima-limanyo campakan, sabab balabi tu, jago lalok dicaliak kuliknyo kalam manyasa nyo bini tu. Oh, bapasan? Putra Minang kabake, oh, bakeh Pajar. Kama pulo anak anyuik tu sampai pulo ka ateh pentasnyo. Dunsanak, 2000 pitih Mak Son tingga, dunsanak apo Pak Waka? Ha. Alai ado kartu dalam dompet, kartu surek izin suntik vaksin pulo nan tingga, lai laku di kok bagurau ko, keceknyo. Mason, Mason, Mason. Apo? Jan kami ko urang Minang ko mah, keceknyo. Tahu kami kie jo gendeng. Urang banyak dunsanak, urang banyak dunsanak, pi mato cedek ka Pak Waka. Tarimo kasih, Pak Waka. Murah rasaki, sehat badan, panjang umua, bajadi juo jo pom-pom tu, Pak Waka, jadi Bhayangkari. Ari ujan lai baturuik jaleh, Mak Son. Ati-ati, Pak Waka. Kalason puso tu, Pak Waka, babeda jo tu ketek, Pak Waka. Tuternyo agak kurang elok, bunyinyo lai pom-pom, tapi agak pales bak ibarat malagu. Dak tahu diuntuang Mak Son, dak tahu tarimo kasih, nan magiah, nan maunjuak pitih ka muko, inel-inel pulo nan bakatai-katai, keceknyo. Iyo, saudari Pak Uwo, pasan kabake Yus. Hati-hati. Tadi Ison bacarito kabake Pak Uwo. Bialah kancang bana ka muko, panuah kotak kan untuak awak juo, keceknyo. Beko kalau lah sudah, kalau capek ambiak kotak Yus, jan dipadian Mak Son lai tong. Dek mandanga namo Lusi nan sabanta ko, iyo mandanyuik sampai ka balakang dek Bang Boni. Iko pena jo karateh tu den sakalian nomor. Nomor pinggang, nomor dada, nomor kaki, nomor lutuik bagai ko ado. Dari Mak Son, basabuik Lusi sabanta ko, lai dak Lusi parabahan ko Bang Boni, sabab Jarum Amli tagak pulo talingonyo mandanga. Darinyo Pak Guru, bapasan kabake Mak Son, alah tu Mak Son, jan ka muko jo Mak Son, beko jan balagu sanduak jo pariuak sasudah alek Mak Son. Kini iyo malagu lah awak dulu, sabab bala bitu, dek Bang Boni lah batanyo kabake nan baju itam, nan Pak Guru iyo nak batanyo pulo kabake nan di ujuang sabalah tukang saluang. Sia pulo lah namonyo ko, di ma pulo kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Sabab cek caliak dek Pak Guru, samaso nan tabek jusnya ndak bakaruduang, bantuak iko nampak dek Pak Guru. Oh, baa ka baa dari Mak Son, mancaliak Pak Guru ka muko tu, geleng sangenek tu, itu nan mancandu dek Mak Son itu. Baranti sajak cako, ruponyo lai ka muko jo Pak Guru, ceknyo. Bapasan kabake Lusi ko dari Bang Boni, Lusi, lah ditulih sakalian nomor tu, ye. Ye tolong antakan ka muko, antar alamat gitu, pasan dari Bang Boni. Lah sudah batulis. Naiak nan ujuang, pasan darinyo Pak Guru, sia pulo namo dia, di ma kampuang jo alamaik nan status baa pulo. Oh, ko anak DJ bapasan ko, anak DJ. Mak Son, iyolah ka muko tu agak-agak pulo. Oh, Mak Iyus nan di dalam, keceknyo. Lanjut, DJ. Naiak nan ujuang sabalun kito puta lengkok baliang-baliang, sabab malam itu nak samo rato pangaragaan, nak buliah kandak nan basamo. Barangkat, DJ. Sabanta dulu. Oh, bapasan Bang Boni kabake Mak Son, iyo basibak basisia dek Mak Son. Sajak tibo lah bi pulo rokok duo batang duduak, ye, nanti baru tibo, keceknyo. Jauah Bang Boni bajalan malakik kamari ko mah. Bapasan kabake dunsanak nan basamo dari Mak Son salaku tungganai. Oh, mohon maaf jo kakurangan kok ado nampaknyo malam kini, sabab piriang jo sendok kurang cukuik, betul? Jadi, baganti-ganti kito. Yo, naiak nan ujuang sabalum kito puta lengkok baliang-baliang, eh. Danga dek Pak Guru samalam ko, biakan ambo yo mandendangkannyo. Jikok nyo namo nan Pak Guru tanyo, Ica bana urang imbaukan. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi. Rindu, rindunyo hati. Siang tabayang-bayang, malam tabaok mimpi. Rindu, rindunyo hati. Iyolah, DJ. Kito ati ka sego iko sabab atau jelo-jelo bana, yo. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, kito gi kandak saketek surang. Kito alih pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, kito angkek kato barikuik di lagu iko, iko pulolah kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang. Sabalun lagu dilenongkan dari Bang Boni Pandam Gadang, yo dipapanjanglah lagu nan iko, cuman pasan kabake tukang oyak. Gak lain pulo sajuak-sajuaknyo basalam jo Lusi nan iko, keceknyo. Banda sapuluah. Di ati lah, sayang. Baa tu. Adaik iduik madang dunia, adaik gantiang madang putiah tagangnyo. Bajelo-jelo urang tuo punyo umah naiak ameh samato. Tangan uji lantak disimpai arek, arek-arek marito ambiak ka pidoman. Dek Pak Waka, cubolah pikia, kok lapeh badia. Nan salatuih pidiak dahulu, nyato-nyato tibo andaknyo. Di alamaik ka taulang, tak mungkin lai sabab piluru. Tingga ciek jan tibo sasa kamudian. Sabanta dulu. Nan partamo ko dari nyo Mak Son, kato bajik ka basambuik kabake nyo Bang Boni, tanang-tananglah duduak di situ, beko dijawek sabab sadang sasak angok Mak Son dulu. Dari Dalabai, Danas, Semarak Telawi, kloter yang kesekiannyo. Mohon pamit kabake nan basamo dahulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik, kikeknyo samo sajo, sabab balah di bitu, lah patuik jarami lapuak, lah lamo bana dek tarandam, lah patuik mato mangantuak, ari lah laruik tangah malam. Mangkonyo, tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Lanjut. Dari Kumango lai datang samo bagurau samalam ko. Lah batahun rimbo tapanggang, api ditunggu nyalo juo. Dari nyo Bang Boni, saketek pasan kabake nyo Mak Son, jan dicari alasan sajo Mak Son. Kini jawek sajo, buliah apo indak Lusi ko duduak di sampiang Bang Boni sampai gurau salasai. Itu sajo nan nyo pintak. Indak sasak angok, indak sadang sibuk, indak sadang inyak, sadang iten bagai. Jan banyak bana alasan. Bang Boni, mangkonyo maleh Mak Son manjawek tanyo Bang Boni, konyo sakik ati ndak sakik ati, tapi agak kecewa saketek. Janji Bang Boni ndak tapek, bajanji kalau baralek gadang Mak Son, nan limau untuak parabuangan agak satangah oto Bang Boni batangguang jawab. Ma nyo ko, jan satangah oto, satangah incik sajo ndak tibo doh keceknyo. Dari Jaro Malui, saketek pasan kabake Bang Boni. Bang Boni, manga dek sainggo di bawah duduak bagandiang sajo Bang Boni mintak malam kini. Baoklah ka Panam Gadang, baok pulo ka Pondok Limau tu, a lo salahnyo. Cuman pasan saketek kabake Bang Boni, ati-ati mambaok oto Bang Boni, jan sampai kanai kula harujuang Bang Boni. Sabanta dulu, harap mulai. Bapasan kabake Lasri, mangkonyo mintak duduak dakek Bang Boni ko, iyo tu bana nan ka barundiang en, sabab dipatuik-patuik dek Bang Boni, gak ancak sapik udang jo pado Lasri, keceknyo. Bang Boni ko pasan dari Mak Son, itu anak ambo tu Bang Boni, nan giginyo bakawek, nan rambuiknyo pirang tu. Jadi kecek pulo simpai Bukik Putiah pulo beko dek Bang Boni, keceknyo. Rombongan Kumango lai datang cako, tapi ndak tadanga suaronyo, eh. Lai bagi kopinyo ko Mak Son? Lai bagi nasi gorengnyo ko Mak Son? Ah, Aji Con. Dek ndak adonyo ka mungko ko, ha? Bau bistura? Lah di dindiang duduak tasanda. Pataguah iman lahia batin dek Acon, kan lai tibo bengke Asan, jo kawan-kawan Papue bana bakandak bana sapuluah, namo lagu. Bengke Asan urang Kumango, dangakan kini kok kito ka main ko, ah. Tolong dipakai sipaik main ka sampai, bialah indak ka coki, bialah tido dek kito putuih nan paralui. Dari rang Kumango, jo rombongan bakawan-kawan, pintak buliah kandak balaku lah dijuluak, walaupun lah dijuluak mangko larenyo, ye. Dipapanjang lagu nan iko, naiak Imih baliak, ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun nan sabanta ko, sabab balah bitu Imih. Lah 13 taun rimbo di tapanggang Imi, nan asoknyo mambubuang sarupo itu juo. Pasan dari rang Kumango. Dari Bang Boni bapasan kabake Mak Son. Mak Son, kan dek Bang Boni tahu kalau nan iko ko anak Mak Son, mangkonyo baniaik manggilai elok-elok Mak Son, indak ka disio-siokan. Itu bana pasan dari Bang Boni. Lah sabaliak awak mandanga, diagiah lagu ka nan lain bana sapuluah, nan bamintak badendang kami basamo, dek rang Kumango mintak lah lagu amak. Oi, dek Dacon dangakan kini, oi, kok udah ka main ko, ah, tolong dipakai. Sipaik main ka sampai, bialah indak ka coki, bialah tido dek kito putuih nan paralui. Oi, dek Dacan jo bengke Asan ko indak ado bana nan kaliang caliak ramolai samalam ko. Taragak ka sia ka dilapehkan caliak ramolai tampak nan kaliang. Lai saroman balain rupo. Oi, Mak. Sabanta ramolai. Mak Son. Kalau ciko agak genyo Mak Son, yo tingga marestui sajo Mak Son lai. Sabab balah bitu, nan anak Mak Son ko tando lai pulo ado atinyo kabake Bang Boni. Lah nyo puta tampek duduaknyo. Cako iyo bajarak-jarak sangenek, kini lah bagandiang. Lah basingguangan bahu kami, keceknyo. Pasan dek Bang Boni. Baa Lastri, lai ndak angek Lastri mamandang. Dek lai banyak rombongan datang, pataguah iman lahia batin, dek Bang Dadal udah den ka lai pulo. Oi, dek Dacan dangakan bila pado digilo bungo angin rancak dimabuak, Asam tuak lah jaleh pulo kuandaknyo. Sabanta dulu. Suni, pupuah salagi lai bagigi, Suni. Isuak gigi tak ado, rawan murah ka manga awak lai. Pasan dari Lasri. Sabab, Lasri walaupun dak badakek bana tingga, tapi Lasri tahu nyo santiang mamiliah limau ko. Tantu dek nyo ma nan super, ma nan A, nan B, C nyo ko. Pasan darinyo Lasri. Oi, di congkong basimpan ampek. Oi, ka mudiak sabalah bana ka ilia, kampuang Galagah, ka pintu balai nan gadang di sinan aua nan kiramaik limau manih. Sandaran alu kamuniang pautan kudo. Oi, dek kami dah tadorong amek, kironyo malang ratak tangan nan bamalapeh, badia pacah dantam kuaik, pidiak manyimpang tembak tatibo, di alamaik nuri basarang nan tatuju, musim pabilo ka masuak. Sabanta mulai. Oh, ko pasan dari Jarum Alui ka bakeh Bang Boni. Bang Boni, kalau baso awaknyo tibo di limau nan iko ko, limau kacang ko. Ngenek-ngenek tapi rasonyo podiah, keceknyo. Ko darinyo, Bang Dadal, rombongan Sumarak Talawi, pasan ka bakeh Lasri. Lamo je manunggu lai ko Lasri mangko ka duduak dakek Bang Dadal. Ha? Alun jo sudah rundiangan jo mamak tu lai Lasri, paralu mamak Lasri paralu laki, keceknyo. Tikam dek mamak si kamba, pasan dari Bang Dadal, rombongan Pak Wakas, Sumarak Talawi. Tapi sabalun mamak si kamba manikam, Ko dari Bang Boni bapasan ka bakeh Jarum Alui, awak iyo katuju limau, keceknyo. Tapi baa raso limau nan itu antah ndak tahu awak, keceknyo. Kok lai tahu Jarum Alui, kasih tahu dong, pasan dari Bang Boni. Ndak obeh nan itu, keceknyo. Elok-elok, Bang Mancun, mamilin tampuak Bang Mancun. Beko limau tabaok nan tampuak jan maupek, keceknyo. Situ duduak. Ndeh, iyo basoba juo Dadal Bandit dulu, sabab bala bitu, neh mamak ko alun juo sudah rundiangan lai, keceknyo. Dari duo nak tigo, tigo nak ompek, keceknyo. Basaba dulu, Yang. Jan pulang dulu. Naiak mamak si kamba. Ndak ado kanda, oi, nan tatagun. Danga dek mamancun jaleh-jaleh dari Padang Panjang lai tibo. Oi, Bang Botak, oi. Oi, dek Bang Dadal, dek capek tarimo pasan. Elok-elok kandang batanun, jan pangkok kain salah banang, jatuah ka bawah haragonyo, oi. Sabanta, Wati. Kalau cito agak ageknyo Lasri, iyo melah. Duduak sajolah di sinan, ye. Sabab bala bitu, batanyo pulo ka meja kami nan di, ka meja nan di sinan. Nan Jarum Alui ko biasonyo rami rombongan ko. Baa malam kini, kok ketua sajo dain Jarum Alui nan tadanga suaronyo, Bang Dot. Ah? Bang Debi, Bang Codoik, Bang Anton, Bang Dudung, di manakah duduknya? Nan moyak, candonyo si Anggun dek Bang Dadal danga jaleh-jaleh nan di lua baitu pulo. Maratok gadang Bang Dadal ayam rabun disangko talua ka manateh batu taonggok di araminyo. Kato bajawek ka basambuik dari Jarum Alui ka bakeh Inel, kalau anggota kami Nel, cukuik malam kini lengkap. Ndak do kurang gak surang juo, taga baalah mangatokan Inel nan kurang mamandang ka bakeh kami. Duduak di sinan, yo di sinan sajo, ndak malengong-lengong ka Jarum Alui. Mangko tak tampak di Inel baa anggota kami cukuiknyo malam kini. Dari Jembatan Gantung, ado Bang Boni. Papanjang lagu 100.000 tapi baliak 95. Dari Bang Boni pasan kabake Jaro Malui. Sabanta Lusi duduak dakek Bang Boni, nyo lah mintak suok nyo makan, baa agaknyo ko lai? Ha? Ka dipapanjang, dipapendek ko Jaro Malui? Pasan dari Bang Boni. Nyo batanyo ka Jaro Malui dak ka Lasri doh. Baa Lasri nangek sajo. Ah, baitu. Iyo, Jaro Malui manyuruah ko. Rancak unjuak Jaro Malui, Bang Boni. Baa dek makan sajo nyo ka basuokan, baoklah sampai ka Pondam Godang. Baok inyo baporak limau bagai, keceknyo. Oh, mamatiak limau bagai. Baa dek Bang Boni? Dek Bang Boni dangakan dulu, dek rang banyak tarimo pasan. Dek manampak kain baru, Bang Boni baniaik manyaruangkan, oi. Sabanta. Oh, dari Kanda TD, Kanda Taduang, nan duduak paliang sese, paliang balkon. Sabalun kisah mikro ka bakeh nan lain, iyo nan sabanta jo kato ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun nan sabanta ko. Oh, dari Bang Botak, Bang Dadal, bukan kami baibu ati malam kini. Ha, ko Bang Botak mewakili bapasan ka mungko, dek meja kami asal bagandiang Pak Waka jo Ibu Bayangkari. Kok indak bana Bang Botak jo Bang Dadal, nan ati kami lah sanang sajo. Bapahamlah tantang itu. Lasri, kok kamari Lasri jadi, kok indak bonti keceknyo. Oh, bapasan kabake Mama Sikamba. Mama Sikamba kainnyo kan dek lah lusuah mangko indak tantu deknyo, eh. Kalau lah kain baru ko Mama Sikamba, indak sia-sia sajo pasti baniaik manyaruangkan keceknyo. Kok ndak picayo tanyo ka Jaro Malui. Pasan dari Bang Boni. Oh, Pak Guru. Oh, Pak Guru. Ko manga ko? Dari Pak Guru, siriang kandak nan samo, siriang riak jo galombang. Iyo naiak Mama Sikamba, ulanglah pantun dari mulo, elo dari pangka, sabab balah di bitu. Iyo, dari Pak Guru bapasan, kalau lah dapek nan baru, nan usang pasti tingga sakali. Jadi jan baibu ati nan usang-usang, keceknyo. Pasan dari Pak Guru. Jan baibu ati nan usang-usang, nan usang-usang. Lanjut. Didangakan dulu dek Pak Guru, baitu pulo. Kok banyak bana kain nan baru, indak sakilek jo bukik lamo. Oi, Mak Kanduang. Duduaklah cepet di nan pandai, batanang bengkeasan lah mandanga Pak Waka baitu pulo. Asa dapek awak mamakai usang saketek, indak baa nan pokok merek bukik lamo. Balam batu ikua lah sairiang jo kawan-kawan, bengkeasan ka lai tibo jo rombongan. Sajak mamakai pipa gadiang, indak mamiliah rokok kawan. Sabanta, dari Jaro Malui bapasan, eh, ado Yori Lesek malam kini, eh. Ah, ndak tasapo Jaro Malui dek Yori Lesek lai, manga manyolek-nyolek, manumpang sanang kabake Bang Boni Yori Lesek, keceknyo. Mancari baun. Oh, dari Kanda Taduang. Ulang pulo lah pantun nan sabanta, mulai koko, Kanda. Ulang dari mulo, elo dari pangka, sabab balah bitu di mungko bana duduak, Mis. Tenda bocor, ka talingo masuak aia Kanda, keceknyo. Uda Taduang usah bapaliang sampai pagi, lah kito siko mandangakan. Sajak lah banyak nan bapipa gadiang, kurang mamiliah rokok kawan. Santai, Mi. Bapasan kabake anak DJ. Jan model itu bana gadang salero, yang pi dapek puncak iduang dek kulek lai. Kana-kana ma nan di sampiang lai makan apo indaknyo ko apa, nampaknyo lah peraraun pulo keceknyo. Atau napa lah di balakang pulo peraraun. Eh, tak salah, malam Salasa. Urang kamang baburu musang manyalak anjiang, kumbang gagok musang tu lari manyeruak, manyeruak ka rumpun bilua di baliak batang durian, durian mati sabatang, ebo urang kampuang mancarinyo. Oi, dek bengke asan dah taduang, dacon dangakan bilah, denai tak namuah. Arok bana ko ibaraik balang-alang, kini ko dapek. Angin elok ko tibo, angin nan buruak tali putuih. Badan lah jauah, banang lah suruik, ka kumpalan hadiah diparabuikkan urang. Ensek di ma lah taicianyo. Dari Jaramalui bapasan kabake Bang Boni. Kalau model iko cando oto ka Bang Boni, ko ndak amuah Pertalite minyaknyo ko, Pertamax Jumbo. Jauah ko rantau ka di jalan ko, ka Pandam Godang, bakilok baliku pulo jalan bakeh lalu. Baa gaginyo dek Bang Boni, pasan dari Jaramalui. Oh, sabanta, papanjang lagu. Oh, numpang lewat. Jadi tolong dangakan, ka iko bana bamintak lagu dek Bang Boni, Pak Guru dangakan juo. Dek Pak Guru, Pak Waka, Bang Boni tarimo pasan dek arok uda, kain baru kiro lah caia tiok raginyo dah. Kato bajawek gai basambuik dari Bang Boni kabake Jaramalui. Kalau di ati mati, di mato buto, lah kanai ati wak ko. Manga Pertamax, atur, minyak atur, bitu? Aftur ko, dikayai juo ko, pasan darinyo Bang Boni. Baa gaginyo dek Jaramalui. Jaramalui tu mangko bapikia-pikia juo. Baru Pertamax saketek minyak taraso ka maha sajo. Sabanta. Bang Boni, kalau lah aftur minyaknyo ko, leh, indak ka manjadi pesawat Sukhoinyo beko. Jan nyo lantak beko bukik di Pandam Godang tu, runtuah beko parak limau, Bang Boni. Pasan dari Jaramalui. Banda Sapilua lah tadanga, samo bagirau samalam ko. Payah mangaja ladiang tangga, indak bacarai jo ulunyo, Mak. Ai. Lai tibo Jaramalui calon minantu tu bantuaknyo. Manangih tabu dadal nan dak luruih dek kilangan bapiua juo. Ai, Mak. Makasih. Ketua ko, mohon maaf, Ketua, jangan ada unsur ketersinggungan, ya. Kok maha, kok murahnyo lah minyaknyo, asal tabali dak awak, alo salahnyo ko, Ketua. Ndak sarupo Ketua, salaruik salamo nangko nan karajonyo sio-sio, mamupuak sawah tagadai. Contohnyo, di tabek, awak ni mamupuak angku peto sajo nan di asianyo. Pasan dek Bang Boni, ko mohon maaf ko, jangan ada unsur ketersinggungan, ya. Tukang oyak polongan asok sajo. Panyambuang lidah. Itulah kalabiahannyo Ketua Jaramalui ko, Bang Boni, Yori. Bialah awak nan mamumpuak, urang nan maambiak asianyo, ibaraik manumpang biduak banakodo ko, nyampang karam awak bisa lapeh tangan. Dada tidak sengaja. Sabantuak itu. Pasan dari Jaramalui. Sabalik kito mandanga. Oi, malaki gurau salasai. Dek Pak Ketua, tolonglah paham samo di siko. Samalam ko kandak nan samo didendangan. Usah cameh Pak Ketua, kalau dulu iyo sawah tagadai, tapi kalau Sawah ciek ko mungkin ramo lai ka manjamin, baitu bana samalam ko. Dek ketua alamnyo paham samo di siko samalam ko. Kalau sawah Pak Ketua rang kayu tanam, indak nio tangkai pangkua ciek basamo. Sabanta. Dek, kalau ciko agiahnyo ramo lai, yo mati mamak dek agak agiahnyo ko ramo lai. Lai ndak dek sakampuang sajo ramo lai mangko batagakan banang basa ko, keceknyo. Sia manyabuik tu sakampuang lah jaleh tu anak denai, baitu bana samalam ko. Mangkonyo denai kini manangguang itu indak sawah tagadai, sabab ramo lai manyimpan surek carainyo. Sabanta, sabanta. Jarum Alui. Madok bana Jarum Alui kabake Bang Boni Pandam Gadang malam kini ko. Lai ndak diasuang-asuang lastri Jarum Alui ko. Sabab angek tada pado galeh nampaknyo ko, keceknyo. Lah ditanyo elok-elok, tanang-tanang, babisiak dek Bang Boni kabake nan di sabalahnyo ko Jarum Alui. Disangkonyo kok lah barakali jando sarupo nan di sabalah Jarum Alui tu pulo, eh. Ruponyo basegel. Gadis belum pernah disentuh laki-laki. Jadi baa andaknyo nan ka mungkonyo ko lai Jarum Alui? Pasan dari Bang Boni. Tu nan di sabalah Bang Boni, ndak samo jo iko doh keceknyo. Ah, tu ah Bang Boni. Apo nan dikecek tu jan langsuang dipicayo, didangan sajo. Cako nyo bapantun, mangaku ampek tigo, tadanga di talingo Lasri. Jarum Alui tadanga pulo. Mamak Yori, mamak ka mungko tu jan bagiah pitnah jo lai. Beko kecek urang iyo pulo nan Lasri ko paasuang-asuang. Lah limo kali Lasri manjando ko, nak katuju dek mamak nak ijau bibia Lasri taruih marando. Lastri, kalau bapantun nan badendang di ateh pentas cako itu Lusi Parambahan. Kalau nan duduak di bawah ko memang basegel baru Lastri, kalau Lusi yo ampek tigo. Tahu pulo Jarum Alui, ndak bana didangan pantunnyo Jarum Alui paliang tahu tu keceknyo. Iyolah, kalau ciko agak ginyo kito antikanlah sainggo iko, sabab balan bitu pintak buliah kandak balaku lah tajelo-jelo pulo lagu nan sabanta ko lah patuik pulo kito antikan yo Pak Waka. Ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, kito kandak saketek surang.